Hello loite ho, tuni nikho a hi thusim hitalou a game tabang kisuhhalna a kahin bol ahin. Game hi ipi tabang dem ti chu hin sei inge. Tu chunga hi jing khu FIFA World Cup final ni ahitan. Hijeh chun FIFA World Cup ma dinga hi prediction hin bol diu. Final ni a hi koi hat nam, koi nop, koi pen nom am ti chu prediction hin bol diu. A prediction hilou le ahin sei dih dih vang chu lhakhat recharge chu ken kahin bolpeh ding, number nahin peh diu ahi. Jing nilhah khu World Cup final ni chu ahi ding tah jeh chun ken jong, kei jong hiche video hi bol vah ding kati hin, hinla kabol vah theilou jeh ahi. Aum ding dan chun sei inge, hiche hi jing gei pung 8:30 gei teng le khun comment hin bol a, comment a prediction hilou le, koi pen hi, hiche pen hi hat inte tia hin sei ho jouse chu kila ding. Jing nilhah date 18 India timing pung 8 na pat achung langa thu hin sei ho hi, amaho thusei hi reject hilou le disqualify hiding ahi. Prediction hin bol ho chu. Chuting le comment a prediction hin bolna diuva hi mi khat in comment khat vei bou abol ding, chuting le point jong phatecha nahin sei diu, point amu ding. Example a Argentina 2, France 2 ti hi nahin sei diu. Hiti hi um ding tia nahin sei diu, nasei dih leu, na number u kan thum ding, na number u chu nin peh ding le ken free recharge u kan bolpeh ding. Chuting le Argentina 3, France 1 a kichai ding tia nasei diu. Hilou le France 4 a hatna, Argentina 1 a hat ni tia chu nahin sei diu. Hiti chu ahin rule jong chu baicha hetmona behseh chu umpon. Hijeh chun nanghon jong tua hi comment a hi nahin sei diu, comment a nahin sei ho chu ken jong hiti chu kan vet phei phei ding. Game hilou le World Cup ma final chu hung au au teng le chun ken jong comment ho chu kahin vet le ding, prediction chu adih ho jouse chu prize kan peh ding ahi. Chuting le lai hin idea khat um kit in, idea khat chu hile comment hi khatvei najih kal u chu edit nabol lou ding u iti. Ajeh chu comment pung 8 masanga nahin bol a, na comment a chu edit nan bol le edited kijih jih hin. Hilai chu edited chu kimu nge nge le nang hi jon cheh a hilou le result avet chai jou a chu edit ahin bol a, ama hin adih chu ahin sut ahi tia kila ding, chuting le edited akibol ho jouse chu comment jouse chu khatcha chu kila lou ding ti jong chu kan seipeh niuvin. Simple tah a jong le bang vetna ahin, nanghon jong navang ve uvin lang, comment bol uvin lang, nasei dih leu chun 1 month a chu recharge chu free a chu kahin bolpeh ding, nasei dih lou le vang chu vang nanei lou ahin. Chuting le YouTube channel khat a mi khat in khatvei seh seh comment bol diuvin kahin tem e, ajeh chu comment lang hi mi hung tam kha le hung hol hah ding jeh chun mi khat in comment khat bol utin, chuting le anopna a bou kibol hin, asetna langin bol pou tin, chuting le khatvei seh seh navang u try uvin lang. Kajo lou jong le akhoh poi, kasei chu adih kha jong le apha e tia nagel diu. Sei dih teitei ding tina a idea jat chom chom lou le aphalou jat chom chom jong nahin man lou diuvin kahin tem uve. Hichan chu hin announcement hilou le game che ding dan chu nabon uvin, good luck, chuting le aban video teng kimuto kit taute.